Арсен районының Ялса ауылында 1969 елда біздің үшін қадірлі болған тұрмыш иптәшем яратқан атайыбыз Бекбаев Ғали Ғайсаулы дүнияға келе. Ошындай хүздер менен башланып ките біздің студияға келген құтлау сәләме. Баласағы үсмер елдары емлі иртібек елғағында ойынып, балық тұтып, күтіп өтем. Мұрақ хүнәрсілік училищеһында шофер хүнәрін алып сығып, алыс Польша яқтарында хызмәт итә. Туған яғына әйләнеп қайтып, Сеятел колхозында хызмәт юлын башлай. Киске уйындарға сығып йөргәндә ошо авылда туып үскән кыз, әсәйебез Гөлнара ирек кызы менән осрашып, кавышып, туйдар үткәреп, авылда төпләнеп калалар. Тормыштарын ямьләп балалары Алмаз, Нәркәс, Айтуган туа. Тормыш иптәшем атайыбыз әлеге вакытта алып Сибир яктарында эшләп йөри. Кадерлебез безнең изге йөрәкле ул, хәстәрлекле атай, таянырлык гаилә башлыгы булуың менән хокландыраһың һин безне. Ышаныслы дус, тәвәккәл һәм дөреслекте яратуыңа горурланабыз. Тәбигатькә көз һарыһы һырыла башлаган осырда дөньяга килһәң дә, һинең йөрәгеңдә кояш йылыһы балкый. Ошо йылы безне тормыш хукмактарынан курсалай, киләсәктә якты өмет менән яшәргә ярдәм итә. Тәбрикләйбез юбилеең менән. 50 яшь ул сәскә аткан сак кына. Дөнья имен, янең тыныс булып, ең һызганып яшәр сак кына. Ходай һиңә сәламәтлек бирһен. Һин булганда кояш нур сәсә, кәңәшсебез, кадерлебез булып, яшә һин шулай йөҙгәсә. Киләсәктә яшьлек дәртен һүндермәй, гомерҙең һәр миҙгеленә ҡыуанып, яҡындарыңдың һәм балаларыңдың шатлыҡтарын уртаҡлашып, дуҫ иштәрең менән йәнә шатларға яҙһын. 50 йәш ул ир егет өсөн ғүмерҙең ҡап уртаһы ғына. Тормошта үткән юлға һығымталар яһап, киләсәккә яңы пландар ҡорор саҡ ҡына. Ҡәҙерлебеҙгә ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ, шатлыҡ ҡыуаныстар, күңел көрлөгө теләйбеҙ. Беҙҙең өсөн һәр саҡ терәк, кәңәшсе булып, тормошобоҙҙо йәмләп, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисер. Барлыҡ уй-теләктәреңде тормошҡа ашырып, уңыштарға ирешеп йәшәргә яҙһын. Һинең өсөн гөлдәр сәскә атһын, тыныс булһын килер төндәрең, һайрар ҡоштар һинең өсөн генә бағышлаһын ине көйҙәрен. Аҡ бәхеттәр һиңә юлдаш булһын, күтәренке булһын күңелең, һаулыҡ, бәхет, ҡыуаныстар менән гөрләп үтһен һинең ғүмерең. Тип изге теләктәрен матур шиғыр юлдары менән тамамлай тормош иптәшегеҙ Гөлнара, улдарығыҙ Алмаз, Айтуған, ҡыҙығыҙ Нәркәс. Улдарымды һиңә һуҙҙым, кинәте талыпыным. Таралдылар күңелемдән рәнйү халҡыны. Һиңә моңдарым, һиңә наҙарым, һиңә тим ҡабатлайым мин күҙ нурым. Күҙ нурым һиңә, моңдарым һиңә, наҙ
зарым еңа деп қабатлайым мен көз нұрым. Бәхетімден түшкіне кеуе Юғала көрмә бәхетім бұл мәңгілі Рәхмәт күзләріңә Рәхмәт күзләріңә Рәхмәтім қағылым мен сәстеріңә Сәстеріңә Рәхмәт күзләріңә Рәхмәт күзләріңә Рәхмәтім қағылым мен Сәстеріңә Рәхмәтім қағылым мен Сәстеріңә Рәхмәт Рәхмәт